Sejumlah wadah pembuangan ratik telah mengalami over kapasitas akibat meningkatnya jumlah kompleks perumahan di Banjarmasin. Upaya menambah wadah pembuangan ratik pun dinilai kada akan cukup untuk menampung tingginya volume kapasitas ratik di Kota Seribu Sungai nang didominasi ratik matan warga komplek perumahan ini. Sejumlah wadah pembuangan ratik telah mengalami over kapasitas akibat meningkatnya jumlah komplek perumahan di Banjarmasin. Upaya menambah wadah pembuangan ratik pun dinilai kada akan cukup untuk menampung tingginya volume kapasitas ratik di Kota Seribu Sungai nang didominasi ratik matan warga komplek perumahan ini, sehingga perlu dilakukan langkah konkret dalam upaya mengurangi tumpukan ratik di wadah pembuangan ratik sementara. Setiap pengembang di komplek perumahan diharuskan menyediakan fasilitas umum gasan pembangunan wadah pembuangan ratik agar warga kada membuang ratik ke wadah pembuangan ratik lain. Demikian dipadahkan Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman, wayah ditakuni Prima TV kamarian Senin 30 September 2024. Ihsan Budiman berharap instansi terkait melakukan sosialisasi ke pihak pengembang agar setiap komplek perumahan membangun TPS 3R di lahan fasum nang telah mereka sediakan. Kalau untuk membangun TPS kan TPS 3R, ya, TPS 3R. Namun sekali lagi itu kan perlu ada, apa namanya, pemikiran lagi, kajian lagi. Kadang-kadang penempatan lokasinya itu pun pro kontra lagi di masyarakat. Nah, ini yang harus kita pikirkan. Namun sekali lagi, tadi juga kita punya perda juga sudah untuk setiap perumahan yang harus dibangun itu, yang apa namanya, yang perumahan yang dibangun, salah satu dalam site plan-nya itu untuk fasum itu sudah menjelaskan tentang pembangunan TPS 3R. Nah, itu nanti yang kita terapkan lagi itu benar-benar juga di beberapa perumahan yang akan berdiri tempat kita, sehingga nanti tidak dibaca fasum saja, namun ternyata dibangun yang lain. Tapi padahal sebenarnya kan itu salah satunya peruntukannya fasum itu adalah untuk pembangunan TPS 3R. Jangka pendeknya ada penempatan Satpol PP lagi, Pak, untuk jangka pendeknya sendiri, Pak? Iya, itu kan tadi yang saya sampaikan di dalam rapat, karena sebenarnya kan Satpol PP juga bukan masalah jangka pendek ya. Satpol PP di beberapa lokasi juga kita sering dilakukan pemantauan oleh teman-teman Satpol PP dan bahkan penindakan. Makanya tadi sampaikan nanti rilis mengenai beberapa penindakan yang kita lakukan juga. Jadi walaupun memang apakah penindakan kita menimbulkan efek jera atau tidak, nah ini belum, ini ya, belum tahu lagi kita. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alif Yos Pahlob menyatakan, seberataan pengembang di Banjarmasin dihimbau agar membangun wadah pembuangan ratik di lahan fasum komplek perumahan. Alif Yos Pahlob berharap pemberian izin perumahan baru diberikan ketika pengembang membangun TPST di kawasan komplek perumahan. Kami menghimbau kepada seluruh pengembang di Kota Banjarmasin, karena memang ada kewajiban di perda kita bahwa tiap pembangunan perumahan itu adalah wajib mereka membangun TPST di perumahan yang mereka bangun. Jadi kami minta perhatian sangat kepada para pengembang untuk menyiapkan di perumahan mereka TPST. Jadi itu ada perda kita yang telah menyebutkan hal-hal tersebut. Jadi kami sekali lagi menghimbau untuk para pengembang dan juga untuk ke depannya untuk perizinan-perizinan untuk perumahan juga untuk mencantumkan di sana, kalau tidak ada menyiapkan TPST di sana, maka tolong pada rekan-rekan kita untuk tidak memberikan izin untuk pembangunan perumahan di sana. Oke. Kalau melihat potensi sampahnya, berarti rata-rata di sana emang kadada lah? Tidak ada sama sekali di perumahan-perumahan.